Tá 1.8 milliún euro curtha ar fáil go chathair na Gaillimhe ag an Aontas Eorpach le scéim fuinneamh nuálach ach stairiúil a chur a bhfeidhm. Buin forúsáid as na canálachas a chatheid le leictrachas nó hidreachumhacht a chorthú. Cuin cheappa bhíoch a bhfeidhm breis is 100 bliain noch in. Tá anseo ag golasteach rí wuras is bidéal scoil an bhfuil rang tíreolaíochta a fáilm faoi hidreachumhacht agus fuinneamh ina nuachta. She's a hidreachumhacht le ginnings nó cruthú leictreacha so iscéim sa riile fána. Nuair scríad tú damba iscile fána taon an isce trí an túbhaní is cén sa leictrechas. Tá go leor buntastíigh bás a dambaí is achhuiglán fuinneamh ina nuachta fuinneamh cuacht hidreachumhacht. Is féidir leictrechas a chur fáil go hiiche ní do bhailte ó isce na hain. Gan bheith bra ar brosaí intaise in isola. Tá antábhat ag bhaintear fuinneamh ina nuachta mar go slán a úsat a ríise agus a ríise legus tá sé glán. Níor úsat a bhfuil fuinneamh ina nuachta ní chuir muid aon gasna níomhnacha chu san atmosfér nó úsat a muid le broslí. Tá go leor dambaí hidreachumhacht an éireann. Is féidir an ceannas muocha chun é Clár a gáir an fuirse. An ceannas muoch ar dá site i lár na síne ag tú gorgeous dam. Tá scéim seo mar chuid de plán gníomhíocht de éráid ag cóirle cathrach na Gaillimhe fiche cáid go fiche ní. Tá siad a phlean ionad luchtathe feitheach le leictreacha atá cuachtathe ag hidreachumhacht a chur fáil sa chatheid ar dús. Agus gnéan for leathnú ar an scéim as sin amach le go méid ferganibh 5 bliain sa chatheid cuachtathe ag hidreachumhacht.